السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam. بسم الله الصلاة والسلام على رسولك يا رسول الله. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الإخوان، الحمد لله، بفضل الله تعالى نحن ما شاء الله جميعنا هنا هذا المسجد، ما شاء الله هذا المجلس البركة. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى أرسلنا ملائكة إلى هذا المجلس، يعني ملائكة بيجي ما شاء الله من هنا إلى سماء إلين الله سبحانه وتعالى عرش، ملائكة موجود هذا المجلس، يعني هذا البركة ورحمة وسكينة كل من هذا المجلس. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Bahwa beliau menjelaskan kepada kita bahwa majlis ini adalah majlis yang sangat mulia, majlis yang penuh berkah, dinaungi oleh para malaikat dan para malaikat membawa ruh-ruhnya hampir ke beberapa tingkat ke langit Allah Subhanahu wa taala dengan penuh keberkahan-keberkahan. Ketahuilah bahawa majlis ini penuh dengan keberkahan-keberkahan dan dinaungi oleh para malaikat. وهذا مجلس آخر واحد ملائكة يسوي إعلان، يعني قوموا مغفر لكم، يقول يعني عندهم سيئاتهم حسنات، قوموا مغفر لكم سيئاتكم، هكذا دعاء، يعني الله تعالى مغفر كلنا خطايا وسيئات، الله تعالى مغفر لهم. هذا مجلس بركة. Bahawa majlis ini telah Allah berikan pengampunan. Ketahuilah bahawa kita ini punya dosa, punya kesalahan, punya sesuatu pada kita. Allah telah memberikan pengampunan gara-gara kita duduk di dalam majlis yang serupa ini. الله تعالى بعد هذا المجلس ملائكة يرجع إلى زيارة الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى كلم كلام هذا الملائكة، يعني أنتم من يجي من الوين، يعني وين مكان، يعني مكان فلان فلان مكان، يعني مثلا إذا هذا اندونيسيا، هذا المكان، هذا المكان، هذا المسجد، المسجد بيت الرحمن، كذا كذا. يعني بس الله سبحانه وتعالى يقول لي ايش كلام انتم هذا الحباب، يعني ولأن هم كلام آخرة وكم كلام الجنة وجهنم جهنم، يعني هم هكذا. Para malaikat lalu membawakan amalan-amalan itu kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mendatangi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah menanyakan, "Dari mana kamu, para malaikat?" "Saya daripada majlis ini." Ya, majlis pulang daerah mana misalnya. Katakanlah majlis dari Banda Aceh ya, dari Banda Aceh. Ada Masjid Baitur Rahman Banda Aceh. Lalu ini yang dibawa penuh banyak ada masalah-masalah yang dibawa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. الله سبحانه وتعالى كلم أحباب ملائكة، يعني ايش مقصد هذا البيان؟ ملائكة يقول يعني هم خوف إلى جهنم، يعني وهم وهي بلا داخل دخول الجنة. يعني الله سبحانه وتعالى يقول يعني أنتم كلهم شاهدين، أنا مغفر لهم ما شاء الله ويدخل الجنة هم هكذا. Malaikat ini punya kerisauan ya terhadap keadaan-keadaan daripada jamaah, banyak dosa, banyak segalanya. Ini bagaimana kerisauan kerisauan para malaikat tadi. Tapi Allah mengatakan kepada para malaikat, "Tidak, sudah kami ampunkan ini semuanya." Telah dibebaskan daripada ampun-ampunan Allah Subhanahu wa taala pada majlis ini. الله يعطي هذا هكذا ان ابشر كل من الله تعالى. ليش؟ لان هذا المجلس متفكرين يعني كيف دين يجي حياتنا. Kenapa demikian? Karena majlis ini ada satu hal yang paling penting daripada majlis ini, dia berpikir, berpikir ya. Risau dia bagaimana berpikir agar agama ini berjalan, ya, agama ini berkembang dan berjalan dan seperti diharapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. لأن الدين نصيحة، لأن الدين نصيحة. Karena agama ini adalah nasihat. وإن فجانا إن فلاحنا نجانا في الدين يعني هذا النجا وفلاح كله موجود فقط دين يعني ما شيء ثاني. Apapun yang kita katakan bahwa keberuntungan kita adalah hanya dengan jalan agama. إذا دين يجي حياتنا الله أعطانا فلاح نجا كله، والله ينزل نصرة من الأسماء يعني. Kalau kita ambil agama ini sebagai apa namanya barometer kehidupan kita, kita pegang agama ini, maka mudah bantuan Allah dalam kehidupan kita ini. ما في دين حياتنا ما في نصرة من الله تعالى من السماء يعني. مثل ذلك. Andai kita tidak punya agama di dalam diri kita, tidak punya pikiran bagaimana agama ini hidup, berkembang, tidak ada dakwah, tidak ada apa namanya ta'lim semacam ini, maka nusrah Allah, bantuan Allah tidak akan datang pada kita. الزمان النبي صلى الله عليه وسلم، الزمان النبي صلى الله عليه وسلم الصحابة عندهم دين 100% يعني كاملة دين موجود في الصحابة حياتنا. Pada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agama itu hampir 100%. أصحاب حياتهم عندهم دين كاملة موجود 100%، لأن هذا الأمر الله تعالى ينزل الله نصر من الله تعالى من السماء يعني. الآن عندنا نحن نشوف يعني في حياتنا موجود عندنا دين كاملة ولا لا؟ Allah Subhanahu wa taala telah menjamin ya, keadaan agama pada sahabat itu. Itu dengan jaminan memang 100% agama mereka bagus. Nah, apakah kita dapat jaminan itu? Ha. غزوة البدر مثل ذلك صحابة غريب 300 فقط موجود، وكافر غريب فوق الألف ألف موجود كافر يعني. لكن الله تعالى نصرة وينزل الله تعالى ينزل نصرة من السماء يعني فقط صحابة يعني ما في غير يعني. Kenapa demikian terjadi pada sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Karena ketahuilah misalnya kasus dari para perang Badar. Itu perang Badar Muslim hanya 100-200 orang, sedangkan apa namanya daripada kafir ini hampir 10.000 orang. Bayangkan kafir 10.000 orang. ما في عندهم لباس، ما في عندهم أكل طعام، ما في عندهم شيء ثاني، لكن عندهم دين كاملة 100% موجود صحابة حياتهم، لأن الله ينظر نصر من الله تعالى السماء يعني. Tapi pikir sahabat, juhud sahabat, ha, itu adalah 100% fokus dia. Tidak, dia tidak berfikir dia dalam keadaan lapar, keadaan susah, dia tidak berfikir. Tetap dia pergi kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. لأن الدين مهم يا شيخ، دين مهم، إذا الدين موجود حياتنا الله مساعدنا. Karena sahabat faham bahawa agama itu penting. Agama itu penting. Ha, insya-Allah. لأن إن شاء الله نحن كلهم حاول إن شاء الله ضروري حاول الدين يجي كيف يجي حياتنا. Dan karena ini sangat mendesak bahawa agama ini adalah sangat urgen, sangat mendesak, harus mesti ada di dalam kehidupan kita secara sempurna. صحابة رضي الله أجمعين، صحابة رضي الله أجمعين هم حصل تعليم تربية من النبي صلى الله عليه وسلم مباشرة يعني. Sahabat ini merupakan satu hasil daripada didikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam melakukan dakwah. لكن كل صحابة يعني يخرج إلى خروج في سبيل الله جهود الجهاد لأن بالنفس أنفسنا أنفسهم. Meskipun sahabat-sahabat ini adalah didikan orang terdekat, didikan Rasulullah, tetapi mereka juga mesti harus juga berdakwah keluar, berdakwah ke mana-mana untuk apa namanya? Seharusnya disayang duduk dekat Rasulullah, tapi tidak, dia harus keluar untuk berjuang memperjuangkan agama Allah Subhanahu wa taala. وما بعد حضرت النبي صلى الله عليه وسلم هو ما شاء الله مقام محمود كبير نفر كبير شيخ كبير شيخ النبي صلى الله عليه وسلم هو ما بعد كم هو ما شاء الله غريب 100 غزوة وما بعد تخرج لأن ضروري خروج يعني من الجهاد خروج ضروري من كل حياتنا. Walaupun kita banyak ulama besar, tetapi hanya dia menetap di tempat, tidak melakukan dakwah-dakwah, ini tidak akan menjadikan faedah atau hasil pada diri mereka itu. إذا حركة موجود بركة يعني إذا ما في حركة بركة خلاص يعني. Kalau memang punya harkah, punya gerakan, punya dakwah, ya, pergi dari sini ke sana, dari satu tempat ke tempat lain, ini akan punya faedah. Jika tidak, tidak ada faedah sama sekali. مثل ذلك في نهر، نهر في الماء، هذا حركة، هذا ماء ما شاء الله استخدم حباب شرب ماء وحيوان شرب ماء، استخدم الكل زما إنسان حيوان يعني. إذا ما في هذا يخرج هذا هذا ما هذا نهر ما في يخرج ما يصير نفر آخر يعني. Umpama air sungai, kalau air sungai itu keluar, dia mengalir terus ke mana-mana, maka semua akan mengambil faedah. Hayawan mengambil faedah, manusia mengambil faedah, seluruhnya mengambil faedah. Tetapi ketika air sungai itu hanya menetap di satu tempat, dia akan memberikan kebinasaan, tidak memberikan faedah yang banyak. لأن إن شاء الله كل إن شاء الله أراد إن شاء الله تخرج إلى إن شاء الله يخرج إلى خروج في سبيل الله وإن شاء الله حصل إيمان دين كاملة في حياتنا إن شاء الله. Jadi beliau mengharapkan agar kita mampu berdakwah, ya, keluar ke beberapa negara, ke negara lain, ya, atau ke daerah-daerah kita di mana melakukan dakwah. Maka ketika kita melakukan dakwah, kita dakwah orang, maka agama itu akan balik sempurna pada diri kita. الآن كل العالم كل الدنيا رجال ونساء كل ما بعد ما شاء الله يخرج إلى خروج في سبيل الله لأن حفظ إيماننا، إيمان هذا إفادتنا ضروري خروجنا. Kalau kita lihat sekarang sudah mulai ada trend dakwah laki-laki dan perempuan ke beberapa negara untuk melakukan apa namanya dakwah-dakwah keluar di jalan Allah Subhanahu wa taala. إن شاء الله كلهم سجع هذا إن شاء الله مستعد إن شاء الله. Beliau menanyakan apakah jemaah ini juga siap untuk berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. مستعد إن شاء الله. Ila Qatar. إلى قطر إن شاء الله. Ha, ila Qatar. Doha. عرب عرب دوحة إن شاء الله. Ha, kita الله keluar. يتقبل ما شاء الله، الله يبارك فيك، يعطيك العافية. Ayo. الله يجزاك خير، أمشي. Jazakallah. جزاك الله خير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله Allah وبركاته. tunggu syukri.